Dimara durvin xeyîn felek, mamiyon xeberon siyahın mek. Babik mayê may û pî cir ben qisawet, vind felek vind ma rêron duron mek. Xerîbê mar biya derd bî dermon, mara gina bina rwej bi rwej xwerton. Adir erzina cîgêr dayîk û bayîkon, qedêr mauna û ço derdman hizon. Heskerdişî welat ma mar qedexû, mamiyon derd kederê şar tim şahîd o. Zon ma benovîn bira xêm kom û durvin mara felek de derd têra mek. Ma welat xud bên xerîbê dimerin, mezêl ma zerê welat mad adên. Ça ben wa bi mîyit ma bêrên, ma hesrêt welat kal û pîrîkon xwe yê ma têra bêrên.